Sí, por favor. Esta voz de bruja es perfecta. Pero claro, será perfecta para... Hello there. Can you Sí, spare pero a no. dime for a poor old No tiene que hablar. sexy woman like me? Oh, yeah, of course. Get up. ¿Cambia? Bad idea. No cambia nunca, ¿no? What if we did pizza? What happened? Sí, sí, es de señora mayor más que de bruja. Y esta bruja es... A ver. Import el sonidito. Y vamos a hacer un... Sí, un... Directamente un audio Metasounds source. Metasound which... No, otra vez. Whispering. Ok. Y aquí arrastramos o copiamos. Whispering. Ay, no se puede. Ay, no, qué tonto. Tengo que hacerle un play wave stereo, wave player. Esto por aquí. El asset es el whispering. Y a ver, esto es estéreo. ¿Dónde estabas? Mono, estéreo. Bueno, va a estar localizado, pero entonces esta salida la podemos pasar por un pitch. Directamente. Se pone aquí. Vale, pues creamos un input que sea input pitch. O directamente pitch. Lo arrastramos aquí. Y este pitch será el que toquemos. Irá cambiando. En principio debería ser de 1. Range de 1 a... Bueno, de 0,5 a 2. Porque no están... Ahora, a 2. Esto es loop. Esto es loop. Esto va a ser el loop. No está haciendo nada, ¿no? De 0,5 a 8. Se nota más. Vale, pues de 0 a 10. No sé cómo lo gestionan esto. Dios. Cuando, a medida que se vaya acercando, según la distancia con el jugador, pues esto lo moveremos. Básicamente. Toc, toc, toc. Ok, entonces vamos a tirar, para no tener que hacerla reaparecer constantemente, voy a tirar por aquí el blueprint de la witch. Por aquí. Que respira como los... Respira como los vampiros de Soy Leyenda. Fijaros. Claro, vale. No tuve en cuenta que hago un cálculo para cambiarla en un blend animation y no tuve en cuenta que tiene que mirar frontalmente al jugador. ¿Esto puede ser un error? No, porque en principio no nos vamos a encontrar esta situación, creo. Casi siempre nos ve, tiene el ángulo... Vale, a ver, entonces la witch... ¿Dónde se me abrió? La witch no se me abrió quizás. El SFX Metasound M. Y en principio debería... I'm thinking... A ver, la distancia, ¿dónde se la enviaba?
Event activate widgets. Distance to player. Vale. Directamente aquí, como esto lo tenemos en el tick, creo. Ah, no, lo tengo no en un tick, sino en un time event por temas de performance. Ya podemos agarrar esta variable. Ok. Entonces, creo que le quiero poner el volumen. No, el volumen jugamos. El volumen. ¿Dónde estás el volumen? ¿Dónde estás? Ah, vale, no. Eso es el wave player. Tenemos que pasarlo por un mixer. Mix. ¿Cómo era? Mixer. Sí, mixer estéreo de 2. Hace un siglo que no toco Metasounds. Metasounds. Y eso estaba bien. Vale, entonces creamos otro con volume. Que lo arrastramos aquí. Y esto sí que va a ser de 0 a 1. Va a ser a los dos por igual. Ok, creo que le puedo poner, cuando le pongo esto aquí. Le podemos poner, sí, el attenuation settings a game. Tengo dos, uno es el game, que no tiene oclusión por colisión, y el frogs, porque sí que no molaba entrar a la cabaña y continuar escuchando las ranas. Pero no es mágico y es muy complicado de gestionar o de equilibrar, que no se escuche raro. Entonces me puse dos, me creé dos. Son Sound Attenuations. Vale, tenemos esto que tiene el Auto Activate, o sea que se suena siempre. Vamos a testearlo. No suena. Muy bien. No suena porque tengo el input de la variable a 0. Claro. Entonces, vamos a empezar por el volumen. Que dependiendo de esto lo tenemos siempre tirando, por lo tanto ya podemos tirar de aquí. Y creo que era un set float parámetro. Sencillamente, aquí le ponemos volume, ¿cómo lo nombramos? Creo que era así, y ya está. Y de hecho ya podemos hacer directamente el de pitch, porque es el mismo procedimiento. Pitch. Sí, así. Algo así. El otro día fue ayer por la noche. Estaba mirando Twitch, X, Twitter, y vi a alguien que mencionaba ¿de qué tipo de eres tú? ¿Qué tipo de persona eres tú? Como el tema de los blueprints y las líneas, todo eso. De los rectos, de los solapados, del caos. Y uno decía, yo de caos siempre, porque el porcentaje de tiempo que llegas a perder en alinear cosas me hizo reflexionar, pero acabé pensando, es que igualmente, aunque no sea perfecto, quiero que esté más o menos entendible el código. Y creo que es bueno que esté entendible. Aunque aquí fui un poco seguramente rápido y ya ni comenté. Para proyectos que duren más tiempo, quizás sea nice hacerlo así. Y ahora debería sonar, ahora sí. No, perdón. Perdón, mil perdones. ¿Por qué ha hecho eso? Porque le pusimos esto y esto es una barbaridad. Le estamos enviando aquí una... Seguramente es por eso. ¿Os ha afectado mucho? ¿Alguien ha muerto? Solo tenemos que hacer un map range clamp y dijimos del
No, pero tiene un rango. Esto no debería haber afectado. Tiene un rango del 0 al 10. No tendría por qué haber afectado. También puedes perder tiempo intentando descifrar qué está conectado con qué. Exacto, exacto. Exacto, porque puedes decir, bueno, no, agarro así con el control y veo de dónde sale, ¿no? No, pero es que cuando es caótico es casi imposible. De hecho, tengo algún punto medio caótico. Aquí, por ejemplo, estas cositas tontas. Dices, hostia, ¿cuál es cuál? Y es un caos. Si no te lo has comentado antes, previamente, es un fucking caos. Pero sí, creo que mejor ser un poco más limpio mentalmente. Me da miedo que va a volver a hacer lo mismo. ¿O no? Del 0 al 10. Y las distancias eran... ¿Dónde le enviaba esto? Distance to player. Desde el Witch, que es este, a la cápsula del jugador. Debería tener un rango en algún sitio y no sé por qué no lo tengo. Lo tengo en el blueprint. Animation blueprint de la Witch. Sí. De 2000 a 500. Pues vamos a respetar eso. De 2000 a 500. Cuando está a 500 es... Bueno, lo voy a bajar un poquito más. Lo voy a bajar a 200. Que tarde un poquito más en... Que tenga un poco más de recorrido. Vale. Y me da miedo. Creo que en algo he fallado. Para variar. Stop. Start time. No sé esto del loop. Si realmente lo necesito. Si se lo quito porque en el loop del sonido base, en la fuente básica, fuente base, ya se lo pongo en loop, creo que debería funcionar. Looping. Perdón si vuelvo a hacerlo. No. Pero ahora no suena. ¿Es porque no la tengo activada? ¿Es porque no la tengo activada esta? Tenía por aquí un Activate. Sí que está activada. Vale, ¿por qué no suena ahora? Vamos a comprobar la señal. ¿Qué está haciendo esto? Pitch volume. Yes, pitch volume. Stereo Mixer 2. Bueno, es indiferente, pero... Stereo Mixer... Claro, no hace falta mixer. Sí que hace falta, claro. Si quiero bajar el volumen, en principio, no hay otro método, ¿no? Volumen... Mix... El mínimo son 2, pues así se queda. O sea, este no hace falta. De hecho, lo voy a poner a 0. ¿Y por qué no funcionaría? Es por esto del loop que le he quitado. Dios. Ahora creo que sí que funciona. Le voy a bajar el volumen mucho. Directamente. El volume. Porque de nuevo no he clampeado esto. Soy un cenutrio. Hemos perdido vidas. Del 0 al 1. Estaba sonando 10 veces más fuerte, me imagino. Algo podríamos haber conseguido, con la tontería. Vale.
guay. Creo que puede ir bien. Lo que creo que también me gustaría hacerlo un poquito más fuerte, debería sonar. Entonces, para que suene un poquito más fuerte, quizás directamente en el pitch. No sé, los límites para que están. Si después te los puedes pasar por el forrer. O no, claro, estaba. Le daba un valor súper alto y se quedaba en 10 por suerte. A ver, el doble de fuerte. Yo creo que con el doble de fuerte podría ir más o menos bien. Que te dé tiempo a escapar, porque si te toca te mata. A ver, la sensación. ¡Uy! Aquí tendría que hacer algo. ¿Por qué no ha funcionado esta calabaza? Ah, me muerde. Qué chulo se ve, muchas gracias, Shelley. Muchas gracias, thank yous. A ver, vale, vamos a hacer una cosita. No sé por qué no ha desaparecido, debería haber desaparecido. Sí, voy a hacer un... como si empezáramos el juego más o menos, saltándonos en la transición de la cámara. Bueno, y aquí no le deberíamos poder poner pausa. Eso lo corrijo ahora mismo. Un momento, que si no se me olvida. ¿Dónde tenemos la pausa? Where is the pause? Pum, pam, pum. Ah, no, la pausa la tengo en el... Vale, sí, en el... Player controller. Is paused. Ah. Aquí está, no estamos casteando. Aquí tengo un problema. Tengo dos problemas que no sé cómo solucionar. Uno es, que supongo que con Event Dispatchers, pero no me acuerdo nunca cómo utilizarlo. Quiero, por una parte, obtener una variable que es isInIntro, que es cuando está, que no has empezado a jugar todavía, para evitar que puedas darle al pause. Y que el tiempo no pase, pero que el tiempo lo gestiono desde el level blueprint. O sea, ya lo empiezo aquí a poner. ¿Veis? Aquí me marqué make start only when player begin play. Eso lo tengo que mirar cómo hacer. Pero son cosas que seguramente, sabiéndolas hacer, son 5 minutos o 10. O sea, que me lleve una hora averiguar cómo hacerlo. No, no es dramático. Entonces, el tema de la pausa. Bueno, ya lo haré entonces. El tema de la pausa me lo voy a poner por aquí igual. Una cajita de esas. Tema de la pausa. Avoid. To activate when is in intro. Me lo pongo así en rojo y ya sé que se me encenderá una alerta. Hay que hacer cosas. Vale, dos cositas a mejorar en el futuro. Entonces dijimos que íbamos a probar. Y dale, con la P. Vale, lo pongo a tiempo rápido, a ver cuando aparece la bruja. ¿Atravesamos? ¿Por qué? ¿Por qué puedo atravesar esta valla? Uy, es bug, ¿eh? Puedo atravesar las vallas. Le quité la colisión. Vale, ahora lo reparamos. No, ya me he enganchado. No se escucha. Sí, no se escucha. ¿Por qué no se escucha ahora? ¿Por qué, maldita sea, no se escucha ahora? Witch. El 0. ¿Por qué no se escucha? Maldita sea. Autoactivate estaba puesto. Autoactivate.
No se escucha, quizás es porque ha fallado el tema de el looping, se lo quité. Mama Weber. Vale, pues no funciona. Una cosa que me apunto en la cabeza. Un sonido, aunque lo tengas en loop, le falta niebla. Tiene algo de nieblina. Tiene algo de scattering. Algo. Espabila, Montigodot. ¿Qué tal, don Hernán? ¿Cómo estás? Ya estoy espabilando, creo. Vamos para adelante. A ver. Eso. Si un sonido base lo tienes en loop, es igual que aquí en el web player del Meta Sounds. Si no está en loop, no hace loop. Y digo eso porque he pasado el tiempo súper rápido y seguro que se ha acabado el sonido. Y estábamos lejos y ni lo hemos escuchado. O sea que es por eso. Sure. A ver, que no nos pille. Pam. No se escucha, maldita sea. ¿Por qué no se escucha? Vale, pues no voy a confiar en el... No confío en el... Auto-activate, no confío. O sea, se lo voy a quitar y lo voy a hardcorear directamente, le hago un play. En el Viking Play de la bruja y a ver qué pasa. En principio. No, es que no lo escuchamos. Vale, no lo escuchamos ahora porque tiene el volumen a cero. ¿No? ¿Por qué si está? Ah, era el pitch que era por 2 y el volumen a 2. ¿Es por esto? Porque no coincidían, pasaba del límite. Debería clampear, ¿no? Debería clampear, aunque no sea por eso, ¿eh? 2. Tenemos un poco aquí de quilombo con las cajitas. Vale, lo voy a dejar así. Vale, el volumen máximo 2 y el pitch máximo 10. Vale, quiero que me traspapelé mentalmente con el tema de los niveles. El pitch es máximo 10. Y el volumen máximo 2. Vale. Vale, lo dejo a 0 y en principio debería funcionar, por favor. Funciona. Diablos, todo lo que aprendimos de Unreal aquí. ¿Eh? ¿Has visto? Qué interesante, ¿eh? ¿Sabes que hay un I Love Godot, no? Algo parecido en este juego. De hecho, ya te has quedado sin saber cómo hicimos el sonido de la bruja. Pero hay frases jugosas que ni de coña. No sé si se grabara, si lo hicieras marcha atrás, o sea, en reverse, creo que se podría identificar lo que decimos. Un poco raro porque se pisarían las palabras, pero se podría. Suena, por favor. Mira, desaparece. Desaparece. Sí, soy un Mama Weber. Ahora, podría haberme puesto eso bien, que no tenga que esperar tanto. Vale, guay, no la vemos. Eso es nice. A ver si la detectamos por el sonido. Ahí está. A ver, me voy a acercar así.
No, ya tenemos que tener detrás. No nos está funcionando. Nos funcionó en algún momento. No sé por qué ahora no. Esos giros rápidos. Y a ver por qué demonios no desapareció antes. No sé. Los sonidos un poco así de aquella manera, ¿eh? ¡Qué rabia! ¿Por qué no escuchamos a la bruja? Maldita bruja. Voy a comprarme una cena para luego. Seguro que cuando vuelva lo tienes arreglado y era una tontería. Dejo Lur. Muchas gracias, Vampi. Seguro que es una tontería, pero la tontería la tengo yo encima, creo. ¿Veis? Hemos pasado el tiempo rápido y ya se está empezando a oscurecer bastante más. Y eso es nice. Tiene que estar por aquí. ¡Ah! ¿Dónde estabas? Maldita. Vamos a seguir un poco la lógica del sonido. A ver, por una parte, se lo ejecuto directamente en el blueprint cuando empieza la bruja. Se lo ejecuto y esto está también reproduciéndose y gestionando según la velocidad, según la distancia, el volumen. Hemos estado a tocar. Entonces enviamos el volumen aquí. Aquí, perdón. Ya me estoy volviendo a confundir. Sí, en el volume. Unreal te mutea el sonido por copyright. Por copyright, precisamente. Nos hemos pasado no sé, media hora haciendo el tonto. No sé si ni si llega a media hora. Aquí suena. O sea, el problema es que no estamos... claro, es que si lo hago en Pi, o sea, reproducción en Pi, y me explico, en Pi es esto, que salga la ventanita así. En Pi, Dios. Para ver, creo que no puedo acceder al X-Ray, ¿no? No. Bueno, sí, así. Exacto. Con las Fs. Le doy así. Aceleramos el tiempo. Está enviando el volume. Aquí no sale, creo. No, aquí no sale. Está enviando el volume, en principio. Del 0 al 2. Y el knob este es del 0 al 2. El range. No sé si es que hay... No, es que antes nos ha funcionado. ¿Qué tontería es? ¿Cuál de las tonterías es? Vemos la distancia. Quiero mirar, por ejemplo, aquí. El print string. A los boss a 800% de velocidad. Y quiero ver qué está enviando. Bueno, lo dejo así, directamente. Ahora está. ¿Será posible? Ahora sí funciona. Es una bruja al final, Vale, ¿veis? Ese es el volumen en principio. Pero con 3... Quizás empieza a sonar muy lejos, ¿no? No. Se me ha roto... Ah, bueno. ¿Se me ha roto el seguimiento? No me... Bueno, no me fío porque he hecho cambios. Seguramente... A ver.
Let's back. El susto menos susto ya del planeta. Voy a meterme aquí. Para que salga. El tema es que no va patrullando. Cada X segundos, de forma random, entre un rango, se va situando en diferentes zonas. Entonces, cuando le tiras la calabaza, se esconde ahí otra vez. Pero el ciclo del timer, by even, sigue corriendo. Y llega a un momento que vuelve a distribuir la bruja en alguno de los puntos del escenario. Y a todo eso venía... No me acuerdo a qué venía. No. Es un bugardo del motor. Me voy a Godot. ¿Por qué ahora no suena? Why is not sounding? On play. On finished. On looped. Quizás sea por esto. No. Vamos a probar si es eso. No se me ocurren más cosas. Porque estamos jugando con el tiempo, llevándolo muy rápido. Y si es un problema de tema de loop, lo petamos, seguro. En el más sentido. Es que de hecho, incluso aquí se debería escuchar ya. Where are you? No se escucha. ¿Por qué no se escucha? Y solo es por el tema del pitch, ¿eh? Porque, bueno, no, y por el volumen también. Cambiar cosas así en runtime a medio sonido, cuando se está reproduciendo medio sonido, ¿se puede hacer? Sí que se puede hacer. Soy un mamá Weber, se puede hacer. Lo podríamos hacer sin el Metasounds. Metasound. Lo voy a cambiar. Se puede hacer, porque me está dando rabia esto. ¿No lo borro? Pero claro, se puede hacer el set multiplier volume y set multiplier pitch. Bueno, a ver. Creo que se puede hacer. Sí, directamente. Vamos a probar sin Metasounds. Que va muy bien, pero en esta ocasión no estoy entendiendo algo. SFX Switch. ¿Dónde está Sergio? Cuando tiene que tomar un clip no aparece. ¿Qué he dicho, Hernán? ¿Qué dije? ¿No se has visto la película Shutter Island del DiCaprio? Si no es esa, no. No sé si... Sí, lo he entendido, pero no sé qué peli es. Shatter a secas no me suena. De Nothing. A ver, eso está así. Este ya lo pusimos en principio en looping. Looping sí. Ahora es cuando va a ir todo maravilloso y ya está. El pitch, el problema que tenemos... Vale, sí, el problema que tenemos aquí es que el pitch, creo que el máximo son 3 o 4 cuando es un sonido normal. Vamos a ver. Distance to player.
Ahora estoy pensando en el tema de que no se escuche cuando no está en el... Sí, eso no habrá problema. A ver. Eso está sonando siempre, entonces aquí un set multiplayer pitch y set multiplayer volume multiplayer. Desde aquí. Vamos a anular esto provisionalmente. Y este es el volume final y este es el volume que no va a hacer. El pitch no va a sonar tan guay, la evolución del pitch, como lo hacía con Metasounds. Ah, me voy a Godot. Vale. Esa película es God. Uy, claro, me suena el actor, pero no sé si la he visto. Shatter. No sé si la he visto. ¿Hay tráiler de esto? El fotógrafo. Sí, sí. No, ni te spoilearé. Una lástima porque iba a proponerte que la bruja hiciera lo mismo. ¿Sería muy complicado hacerlo? No, me puedes spoilear, sin problemas. No me suena, no la he visto seguro, ya os lo digo ahora. ¿Está bien? ¿Es chula? Ah, no me sonaba el actor, me he confundido. ถ่ายเสียก็ว่ากูล้างไม่ดี กันดูรูปนี้สิ คุณจะเชื่อหรือเปล่าผมไม่รู้นะไอ้เงารูปเนี่ยมันมักจะเกี่ยวข้องกับเจ้าของรูปด้วยกันทั้งนั้น Entiendo que no me puedes explicar qué hace la bruja sin caer en spoilers, ¿no? Como mínimo una uña, ¿eh? Y son las 19:28, vamos a avanzar. Come on. Es Superman, Superwoman. Shatter. O sea, terror fantasmal oriental, ¿no? Está la versión americana también. Que no haya visto la americana. Es que no lo sé. A ver, vamos a probar con esto. En principio... Ahora funciona. Ahora sencillamente deberíamos pausar el sonido dependiendo de la situación. Y eso no hay problema. Vale. Ha hecho el pitch bastante bien. No sé si suficiente, pero lo ha hecho bastante bien. Voy a borrar todo esto. Vamos a ser un poquito limpios dentro de lo que se pueda. Es que carajos lo tengo al revés. Vale, volume. Y de aquí a aquí. No, y de aquí a aquí. Ok, a ver. Nos lo ponemos así, por ejemplo. ¿Esto estaría alineado? No. Vale. De hecho, le voy a quitar esto ya. Ay, perdón. Quizás no sea tan buena, pero el spoiler deja buen sabor de boca. Bueno, a tu criterio. Pero no me preocupan los spoilers.
Brian y Hernán. Llegó uno de los demonios. ¿Qué tal, Sergi? Sergio, ¿qué tal? Vale. Este sonido, entonces, ahora ya, vamos a quitar el metasound. Y este sonidito no tiene autoactivación. Entonces, cada vez que